Muzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Takulandirani pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero lachiwiri pa 6 Mei tikuwerenga lero mawu ochokera mu buku la Ntchito za Atumwi. Tili pa mutu 7 ndime 51 mpaka mutu 8 ndime 1. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Atanasio Gwembe kuchokera ku St. Joseph the Waker, Kamanga Parish, mu Archdiocese ya Lusaka, mdziko la Zambia. Tikuwerenga uthenga wabwino wa Yohane mutu 6 ndime 30 mpaka na 35. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eugenio Koki, achipani cha Montfort Missionaries kuchokera ku St. Louis Montfort, Balaka Parish, mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu ambuku la Ntchito za Atumwi. Ambuye Yesu, landirani mzimu wanga. Stefano adapitirira nati, anthu okanika inu, mitima yanu ndi achikunja, makutu anu ndi ogontha. Nthawi zonse monga kanchitira makolo anu, inunso mumakana kumvera Mzimu Woyera. Kodi alipo mneneri ndi mmodzi yemwe amene makolo anu aja sadamuzunze? Iyayi, iwo adapa anthu amene ankaneneratu zakudza kwake kwa ulungama uja. Tsopano inuyo mudamupereka kwa adani ake ndi kumupha. Inu mudalandira malamulo a Mulungu kudzera mwa angelo, komabe simudawasunge konse. Pamene abale aja atamva mawu a Stefanowo, adakwiya kwa basa, namuchitira tsinya. Koma Stefano atadzazidwa ndi Mzimu Woyera adayang'ana kumwamba, naona ulemerero wa Mulungu, ndiponso Yesu atayimirira kudzanja lamanja la Mulungu. Tsono adati, onani, ndikuona kumwamba kutsekuka ndipo Mwana wa Munthu atayimirira kudzanja lamanja la Mulungu. Koma iwo adafuwula kwambiri, natseka makutu mwawo, namugudukira ponse pamodzi. Atamutuluzira kunja kwa mzinda, nakamuponya miyala. Mboni zidasungiza zovala zawo munthu wachinyamata wina dzina lake Saulo. Pamene anthuwo akamuponya miyala, Stefano adayamba kupemphera kuti, Ambuye Yesu, landirani mzimu wanga. Ndipo adagwa pansi, nafuwula kwakukulu kuti, Ambuye, musawerengere tchimoli. Atanena mawu amenewo adafa. Saulo uja ankavomerezana nawo zakupha kumeneku. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Yohane mutu 6 ndime 30 mpaka na 35. Pa nthawi yomweyo anthu adafunsa Yesu kuti, mungationetse chizindikiro chotani kuti tikachiona tikukhulupirireni? Nanga muchitapo chiyani? Makolo athu ankadya mana m'chipululu muja, monga malembo akunenera kuti ankawapatsa chakudya chichokera kumwamba kuti adye. Yesu adati, nditu ndikunenetsa kuti amene ankakupatsani chakudya chochokera kumwambacho si Mose ayi, Atate anga ndiwo amene amakupatsani chakudya chimenechi chenicheni chochokera kumwamba.
pakuti chakudya chimene Mulungu amapereka ndicho chimene chimatsika kuchokera kumwamba, ndipo chimapereka moyo kwa anthu apa dziko lonse lapansi. Apo anthuwo adapempha Yesu kuti, Ambuye, muzitipatsa chakudya chimenecho masiku onse. Yesu adawuza kuti chakudya chopatsa moyocho ndine. Munthu aliyense wodza kwa ine sadzamva njala, ndipo aliyense wokhulupirira ine sadzamva ludzu konse. Ndi mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Kristu. Tikupitiriza nkhani ija ya Stefano. Pamawu oyamba paja namva dzulo kuti amakangana kapena nditi kukambirana mokweza mawu kapena motsutsana ndi Ayuda aja, mpaka anatsimikiza kuti amuchitire mlandu kufuna kumupha. Lero tikumva zakuti anamtengadi kuti akamponyere miyala kumupha, ngati munthu wopanda Mulungu, wonyoza Mulungu. Tidziwe kuti pano mchiyambi cha mazunzo mu mpingo wa Katolika ukuyambika pamenepa. M'buku la Ntchito za Apostoli ndi mbiri ya mpingo wa Katolika, ndi anthu onse alimene muja tiyenera kuatsatira. Ndi makolo athu, ndi amene anatiphunzitsa chikhulupiriro chathu cha chikatolika. Tikuona Stefano amene akulalika kunena poyera kuti inu anthu okanika inu, mitima yanu njachikunja, makutu anu ngogontha. Simunamve makolo athu kumanena, koma inuyo ayi. Mbiri ya makolo athu simukuidziwa, iwo anakana, nanunso mukukana, nanunso mufuna kupha aneneri. Stefano atatengedwa tsono kuti amponyere mwala, anaona Mulungu. Tikumva kuti atadzazidwa ndi Mzimu Woyera, adayang'ana kumwamba, naona ulemerero wa Mulungu. Stefano, pamene munthu akuona ulemerero wa Mulungu sangaope kanthu. Mpaka ananena poyera kuti onani, ndikuona kumwamba kutsekuka. Yesu Kristo pamene anabatizidwa kumwamba kudatsekuka. Zoonadi Stefano sakunama, kumwamba kudatsekuka adi. Anthu okhulupirira Yesu akulowa mu ufumu wa kumwamba. Ndipo nditu akunena kuti ndikuona mwana wa Mulungu atayimirira kudzanja lamanja la Mulungu. Stefano waonadi kumwambako. Anthu sangate kumva mawu oterewa. Tikumva kuti adatseka makutu mwawo, namtulutsa kunja, namponyera miyala, namupha. Koma Stefano sakutandaula. Ndipo tinene kuti pamene pakukondwera kuti akakhomane ndi Mulungu amene wamuona kusirira kwake nkumeneko, ndikafikeko, ndikalowemo mu ufumu wa kumwamba. Nakhululukira anzake, nakhululukire kuti Ambuye musawerengere chimuli. Panali Saulo pamene paje amene amasunga zovala zake, nayenso amavomereza. Chiyambi cha mazunzo. Koma lero Yesu akutiuza poyera kuti musaope, inuyo muli ndi chakudya chopatsa moyo. Munabwera kuno kufuna chakudya chija, munakhuta nacho. Lero ndikuuzeni kuti mwenye kutenga chakudya china. Ndi anthu kuti inu Mose paja anatipatsa chakudya kuchipululu kuja, nanga inuyo mukutipatsa chiyani? Anayiwala kuti paja anakhuta. Koma Yesu kunena kuti inuyo chizindikiro chimene mukupemphachi ndikupatsani. Mana amene mukunena inuyo, amene Mose anakupatsani, si Mose ayi, Atate anga
Atate anga nimene anakupatsani chakudyacho. Pano tikumva za Yesu akulumikizana ndi tate wake. Chakudya chimene tikulandira ifeyo nchochokera kwa Atate akumwamba. Atate akumwamba. Ndizoona Yesu sakuchita zinthu payekha, nthawi zonse mulumikizana ndi tate wake. Chakudya chimenecho chochokera kumwamba anakupatsani si Mose koma Atate anga. Atate anga. Pakuti chakudya chimene amapereka Atatewo ndicho chimene chidatsika mumvetu panopa. Atate anga nimene anakupatsani chakudya chija mana, koma panopa ndikupatsani chakudya chinacho. Akuti chakudya chimene Mulungu amapereka ndicho chimene chimatsika kuchokera kumwamba, ndipo chimapereka moyo kwa anthu apa dziko lonse lapansi. Antube sanamvetsebe chakudya chochokera kumwamba si mana. Akuti pano ndikunena za chakudya china. Ndi anthu kumati Ambuye muzitipatsa chakudya chimenecho masiku onse. Muzitipatsa chakudya chimenecho masiku onse. Tikumbukira pano mayi uja anali pa chitsime ndi Ambuye Yesu amakamba za madzi opatsa moyo. Mundipatse madzi amenewo masiku onse ndisavutike kubwera kuno kuzatunga. Apa Yuda chimodzimodzi muzitipatsa chakudya chimenecho masiku onse tisavutike kulima, tisavutike kugwira ntchito. Kusamvetsa kumeneko. Ndiye Yesu adawuza kuti chakudya chopatsa moyocho ndine. Mana weni ndine. Munthu aliyense wodza kwa ine sadzamva njala. Amene akhulupirira ine sadzamva ludzu. Chakudya cheni ndi ndani? Yesu Kristu mwini. Yesu Kristu ndiye chakudya chathu. Kuchokera ku phwando lija anthu sanamvetse, amafuna chizindikiro, kukumbukira za mana. Yesu nkaonena kuti mana ndi Atate anga amene akupatsani, koma lero Atate anga akupatsani chakudya china. Ineyo ndachokera kumwamba. Incarnation of Jesus Christ our Lord. Anabwera kudzakhala pakati pathu. Chakudya cheni ndine chakudya chopatsa moyo. Chakudya chochokera kumwamba Yesu. Munthu aliyense wodza kwa ine sadzamva njala, aliyense wokhulupirira ine sadzamva ludzu konse. Chakudya chakumwa Yesu. Yesu. Tikolowa pang'ono mu nkhani imene iyi tizamvanso mawa nkucha zimene Yesu adzatiuza za chakudya chimenechi, za iye mwini. Chakudya chimenecho ndine amene. Ifeyo tizifunsenso leroli, kodi Yesuyo ndimamulandira? Chakudya chopatsa moyo ndine. Yesu adamuwuza kuti chakudya chopatsa moyocho ndine. Kodi ndimakhulupirira adi kuti Yesu ndiye chakudya chopatsa moyo? Timkhulupirire. Amene wakhulupirira ine sadzamva ludzu konse. Kodi ndizoona kuti ineyo sindimamva ludzu lofunafuna Yesu? Mtima wanga ukufunafuna ludzu, kufunafuna Yesu, kufunafuna moyo wabwino wa mzimu. Ambuye Yesu tithandizeni kuti panopa ndingoti abale tizisirira mawu ena okoma kuposa akubwera. Mukawerenge Yohane mutu 6 akunena mawu abwino kwa basi. Ife tisirire panopa, ndipo nafenso tinene kuti muzitipatsa chakudya chimenecho nthawi zonse. Ambuye muzitipatsa chakudya chimenecho masiku onse. Nanga pemphero lija la Atate athu sitimanena paja, tipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Muzitipatsa chakudya chimenecho masiku onse. Mutipatse chakudya chathu cha lero. Sakunena za chimanga, akunena chimene chakudya cha moyo wathu wa mzimu. Ambuye Yesu tithandizeni kuti tisabwerere mbuyo, tikufunefuneni masiku onse a moyo wathu. Amen. Ndina Atate, ndina Mwana, ndina Mzimu Woyera. Amen.